Тӗп хулари Геннадий Айхи проспектӗнче ҫул-йӗр тунӑ чухне йӗркене пӑснӑ. Калӑпӑр, ҫумӑр канализацийӗсем патшалӑх стандарчӗпе килӗшсе тӑмаҫҫӗ. Граждан пуҫарӑвӗпе общество организацийӗн тата халӑх фрончӗн регионти уйрӑмӗн хастарӗсем вырӑна тухса ҫак тата ытти кӑлтӑка тупса палӑртрӗҫ. Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ арканнӑ ҫулсен карттине тӑвать. Халь унта Шупашкарти Айхи проспекчӗ те кӗрет. Йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем кунта сахал мар. Сӑмахран, ҫуран ҫӳрекенсем валли каҫӑ туман, ҫул-йӗр паллине вара лартса хунӑ. Ҫынсем ҫакӑнтах чупса каҫаҫҫӗ. Ҫула пӗлтӗр раштав уйӑхӗнче хута янӑ. Йӗркепе килӗшӳллӗн асфальтлӑ ҫулӑн 5 ҫул арканмалла мар. Кунта вара ҫулталӑкранах ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Ҫулсене тӗрӗслерӗмӗр. Ҫак ҫула пӗлтӗр 350 миллион ытла бюджет укҫипе юсанӑ, тунӑ пулнӑ. Анчах та эпир тӗрӗсленӗ тӑрӑх Геннадий Айги проспект ҫулӗ ҫумӗнчи тротуарсене туса пӗтереймен. Ҫул ҫинче ишӗлсе пӗтнӗ вырӑнсем нумай. Татах та ҫумӑр шывӗ юхакан кулатасем пӗтӗмпех тулса ларнӑ. Ҫумӑр вӑйлӑ ҫунӑран асфальт арканнӑ. Ку шӑпах ҫумӑр канализацийӗ ӗҫлеменнипе пулнӑ. Кунта вара авари пуласси те инҫех мар. Тепӗр вырӑнта вара бетон плитана кирпӗч тата хӑма улӑштарать. 4 метр тӑрӑшшӗ шӑтӑка ҫапла витсе хунӑ. Ҫак ҫитменлӗхсем пирки халӑх фронтне ахаль ҫынсем пӗлтернӗ. Комисси вӗсемпе килӗшрӗ. Паянхи тӗрӗслеве ҫул тӑвакан организаци ертӳҫисене те чӗннӗ. Анчах та вӗсем кунта курӑнмарӗҫ. Апла пулин те ҫитменлӗхсене сирме тивӗ. Ӗҫсене ҫу кунӗсенче вӗҫлемелле.